Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina, jemaat Tuhan, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i ja pe kam ringan, i bas kita berngi enda semangat, tetap kita semangat i bas ndalani pekan doa i bas wari si peteluken. Gundari isapa kami kam lebe, Runggun, Kalimantan ras sekitarna, salom ras salam sehat man bandu. Runggun, Bogor ras sekitarna, Sukabumi, Jakarta ras sekitarna, salom man bandu kerina, selamat berngi. I bas berngi enda si mulai dageken perjumpanta, mari sipuji Tuhan alu rende kita, bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Ku yakin saat Kau berfirman, ku menang saat Kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataan-Mu. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Ku aman karena Kau menjaga. Ku kuat karena Kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizat-Nya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan-Nya. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP se-Klasis Jakarta Kalimantan. Meriah ukurta, berngi enda si masuki ka berngi si peteluken pekan doanta secara live streaming si ilakoken terpusat tapi ilaksanaken i bas runggun GBKP Cililitan nari. E maka guna mendukung pelayanan multimedia GBKP se-Klasis Kalimantan enda, ula kita lupa untuk like and subscribe gelah banci nampati kebersamanta ku pudi wari enda. Masuk kita ku kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan. Si menggeti ka me pekan doanta wari si peteluken. I bas pekan doanta enda iajuk kita kerina gelah ertoto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mabai perpulungen reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man bana. Janah gegeh pertoton pe banci mabai perpulungen tetap setas kita ertoto man Dibata arah paksa teneng, paksa teneng si benaken. Mari dage siendesken dirinta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 244 ayat si pemena ras kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa si mada kerina si nasa lit. I bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Rembang reh ku je kapten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekekenlah, ertotolah man Dibatandu, mbera-mbera iperdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Juna 1 ayat si peenemken. Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata si ningetken pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari siendeken, siendesken dirinta alu ngendeken Kitab Ende-enden 270 bait si pemena. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulat ukur. Kundul kam kerina. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa, dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Kitab Ende-enden 270 bait si peduaken. Pujilah Tuhan arah pertotonndu, ituduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Kitab Ende-enden 207 bait si peteluken. Berita kerna Dibata ulu pengarapen manusia. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelini kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si mpermuliakenca." Tuhu-tuhu malem kal ateta, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari sipuji Dibata arah ngendeken Kitab Ende-enden 360 bait si pemena. I bas Tuhan aku megegoh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegohku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari sidengkehken sada kesaksian pujin i bas anakta kekelengenta Naomi beru Barus. Ku bawa kepada-Mu, o Tuhan, persembahanku ini. Ku ingin Engkau menerima korban syukurku melalui pujian. kuasaMu, Yesus, ku terimalah korban syukurku ini yang mengalir di hatiku sebagai penyembahan-Mu. Ku bawa kepada-Mu, o Tuhan, persembahanku ini. Ku ingin Engkau menerima korban syukurku melalui pujian. Takkan pernah ku bawa selain yang terbaik, yang harum dan sejati di hadapan takhta-Mu. Yesus, ku terimalah korban syukur ini yang mengalir di hatiku sebagai persembahanku. Terpujilah Tuhanta Yesus Kristus arah persembahan pujin si enggo isehken anak kekelengenta Nomi Beru Barus. Ope kita ndengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, isembah kami Kam i bas gelar Tuhan Yesus. I bas berngi si peteluken, Pekan Doa GBKP tahun 2020. Reh kami nembah Kam, Dibata si mada kegeluhen kami. Ngendesken erbage-bage kecibal geluh kami. I japa pe kami bas paksa enda, raduken ras ngawan-ngawan perpulungenNdu, gejap kami kehadirenNdu, kuasaNdu, si mereken wari-wari kegeluhen, si mereken kesehaten ras pasu-pasu. Ngeranalah Kam man kami, arah kataNdu si kentisik nari dengkehken kami. Pake serayanNdu si la metunggung enda jadi alatNdu, gelah kebenaren kataNdu e ngasup kami ngantusisa. I bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Bapa nande turang ras senina kekelengen Yesus Kristus, berngi si peteluken enda, Kata Dibata ibuat i bas Kitab Epesus 1 ayat 15 seh 23, kuogeken i bas bahasa Indonesia, Epesus pasal 1 ayat 15 sampai ayat yang ke-23. Judul perikop ini adalah Doa untuk Pengertian tentang Kemuliaan Kristus. Karena itu, setelah aku mendengar tentang imanmu dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua orang kudus, aku pun tidak berhenti mengucap syukur karena kamu. Dan aku selalu mengingat kamu dalam doaku dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Dia dengan hormat. Dan supaya Ia menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilan-Nya, betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukan-Nya bagi orang-orang kudus. Dan betapa hebatnya kuasa-Nya bagi kita yang percaya, sesuai dengan kekuatan kuasa-Nya, yang dikerjakan-Nya dalam Kristus dengan membangkitkan Dia dari antara orang mati dan mendudukkan Dia di kanan-Nya di sorga, jauh lebih tinggi dari segala pemerintah dan penguasa dan kekuasaan dan kerajaan dan tiap-tiap nama yang dapat disebut, bukan hanya di dunia ini saja, melainkan juga di dunia yang akan datang. Dan segala sesuatu telah diletakkan-Nya di bawah kaki Kristus, dan Dia telah diberikan-Nya kepada jemaat sebagai kepala dari segala yang ada. Jemaat yang adalah tubuh-Nya, yaitu kepenuhan Dia yang memenuhi semua dan segala sesuatu. Sedemikian firman Tuhan pada malam ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, kita kembali dalam persekutuan kita Pekan Doa malam yang ketiga. Kita terus diingatkan untuk berdoa, memohon kepada Tuhan. Dalam satu minggu ini, kita akan berdoa masalah-masalah yang kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Dan kita saling mendoakan, saling menopang. Ada filosofi tentang berdoa, yaitu dari lima jari kita. Katanya, jari jempol, kalau berdoa kita melipat tangan, itu yang paling dekat dengan kita. Itu berarti kita mulai berdoa, dan kita harus berdoa kepada orang-orang yang sangat akrab dengan kita, orang-orang yang paling dekat dengan kita. Dan katanya, sebutlah nama mereka yang Anda kenal dengan baik. Ini jempol. Ini yang pertama. Orang-orang yang paling dekat dengan kita. Kedua adalah telunjuk. Nah, kita melihat gambar telunjuk. Adi kuidah gambar e bertengkel, mungkin telunjuk beru Ginting e. Bagi kira-kira. Ini berarti telunjuk ini kita harus berdoa kepada orang-orang atau mereka yang mengajar kita, memberikan pengertian pembelajaran bagi kita, termasuk juga para guru, para hamba-hamba Tuhan, dokter, dan pendidik lainnya yang mereka memberi dukungan untuk kita lebih berhikmat, menunjukkan arah kepada kita untuk terus hidup dalam kebenaran itu. Dan yang ketiga yaitu jari tengah. Itu jari yang paling tinggi. Itu berarti kita harus berdoa kepada para pemimpin kita. Bapak Presiden kita, ya, yang tertinggi, sampai ke pemimpin di daerah kita, RT RW, dan sebagainya. Mereka juga butuh dukungan doa supaya dimampukan untuk memimpin bangsa Indonesia. Dan yang keempat, yaitu jari paling lemah, jari kelingking. Oh, bukan jari kelingking, jari, ya, jari manis. Ya, jari manis. Ini memang agak merepotkan sedikit, katanya, guru piano pun biasanya cukup kebingungan mempergunakan jari kelingking ini. Ya, jari manis ini, ya. Jadi ini berarti kita harus mendoakan orang-orang yang lemah, orang-orang yang kena musibah, yang dianggap sampah di tengah-tengah masyarakat, dan sebagainya. Dan yang terakhir adalah jari kelingking. Kidil-kidil, cakap Karona. Ya. Ini yang paling kecil di antara jari-jari manusia. Ini menggambarkan sikap kita yang seharusnya, kerendahan hati kita saat berhubungan dengan Tuhan dan sesama. Jadi, janganlah lupa berdoa juga terhadap diri sendiri. Mohon petunjuk dari Tuhan sehingga kita memiliki buah Roh dan meneladani Kristus, Tuhan kita. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, jikalau kita melihat surat Rasul Paulus kepada jemaat Efesus ini secara garis besar terbagi atas dua bagian, yaitu pasal 1 sampai 3. Di sana ditekankan tentang doktrin ajaran dari Rasul Paulus, dan pasal 4 sampai ayat ke-6 adalah cara hidup Kristiani. Kita melihat dalam teks kita ini, setelah Paulus memaparkan kasih karunia Allah yang mulia lewat pemilihan dan penebusan Kristus yang dimeteraikan oleh Roh Kudus bagi jemaat, Paulus juga memuji iman dan kasih yang dilakukan jemaat di Efesus. Kalau kita melihat, kita bandingkan dengan kitab apa yang ditulis kepada jemaat Galatia, ada perbedaan karena di sini tidak ada teguran, tapi ada pujian diiringi dengan doa syukur kepada Tuhan atas, tanda kutip, prestasi kasih yang telah dilakukan oleh jemaat Efesus. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, perlu juga menjadi perenungan kita tentang hal ini. Seberapa banyak dari kita yang mampu menaikkan syukur karena melihat kelebihan orang lain? Tidak hanya mengakui, tapi bersyukur kepada Tuhan atas kelebihan, kehebatan orang lain. Bukankah kita hanya atau lebih banyak bersyukur karena berkat-berkat yang kita terima dan juga keluarga kita? Di sana kita mengucap syukur, "Terima kasih, Tuhan." Tapi Rasul Paulus mengingatkan kita, marilah kita senantiasa bersyukur dan menaikkan doa kita jikalau pasti banyak sekali orang-orang di sekitar kita yang mempunyai kelebihan yang lebih hebat dari kita. Sehingga kita boleh terus berinteraksi dan merasakan, tanda kutip, kehebatannya itu. Pada ayat selanjutnya, kita melihat selain mengucap syukur atas jemaat Efesus, Rasul Paulus juga berdoa agar Tuhan memberikan pencerahan kepada umat tebusan-Nya, meminta kepada Tuhan sehingga roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Allah dengan benar. Dan selanjutnya, kita melihat ada tiga hal di dalam ayat 17 dan dalam ayat 18. Ada tiga kata di sana yang diingatkan dan itu menjadi kekuatan dogma ini. Yang pertama adalah masalah pengharapan. Itu dicatat dalam ayat 18, "Dan supaya Ia menjadikan mata hatimu terang agar kamu memberikan pengharapan." Apa yang dimaksud Rasul Paulus di sini tentang pengharapan? Pengharapan atas panggilan-Nya, yaitu panggilan yang tidak mengecewakan. Boleh juga kita bandingkan itu Roma 5 ayat 5, dan dalam Ibrani pasal 6 ayat 19 sampai 20 dikatakan pengharapan itu adalah sauh atau jangkar. Jadi jiwa tidak akan terombang-ambing oleh gelora ombak dunia ini, karena kita mempunyai suatu pengharapan. Apa pun yang terjadi dalam pengalaman kehidupan kita, virus boleh ada terus, tapi kita tidak terombang-ambing karena kita mempunyai pengharapan, yaitu hanya kepada Kristus. Dan yang kedua, yaitu tentang kekayaan. Betapa kayanya kemuliaan yang bagian-bagian yang ditentukan-Nya bagi orang-orang kudus. Jadi kekayaan bukan hanya bentuk materi, tetapi itu warisan mulia untuk orang yang percaya, yang mempunyai pengharapan, yaitu kehidupan yang kekal bersama Tuhan. Jadi itu menjadi fokus kehidupan kita ketika begitu banyak tantangan yang kita hadapi, berfokuslah kepada kekayaan yang diberikan Tuhan, yaitu kehidupan kekal. Karena hidup di dunia ini hanya sementara. Dan yang ketiga, masih dalam ayat 18 disebut di sana ialah hebatnya kuasanya bagi kita yang percaya. Kuasa dengan kualitas kekal dan ilahi. Kuasa yang tidak ada tandingannya di dunia ini. Dalam ayat selanjutnya ada enam di sana dikatakan, enam kalimat kami catat di sini, bagaimana sebenarnya hebatnya kualitas dari kuasa ilahi itu, kuasa Kristus itu. Yang pertama, bahwa Kristus bangkit dari antara orang mati. Ini yang pertama, tidak ada satu orang pun yang bangkit dari antara orang mati. Yang kedua, Kristus duduk di sebelah kanan Bapa di sorga. Itu simbol yang diandalkan dan dikuasakan. Kristus duduk di sebelah kanan Bapa di sorga. Dan yang ketiga, kuasanya lebih tinggi dari segala pemerintah dan penguasa. Dan juga yang keempat, namanya lebih tinggi dari nama yang dapat disebut, baik di dunia ini maupun di dunia yang akan datang. Yang kelima, segala sesuatu termasuk maut telah diletakkan Bapa di bawah kaki Kristus. Dan yang keenam, Kristus adalah kepala dari segala yang ada. Kita sebagai gereja ikut ambil bagian dalam kuasanya. Keenam yang kami catat di sini dalam ayat ini, sekali lagi, ini adalah suatu kualitas Kristus yang kekal, yang juga mampu menempatkan kita sebagai orang-orang pemenang dalam setiap permasalahan yang kita hadapi. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, sesuai dengan tema kita pada malam ini, yaitu berdoa untuk jemaat. Tadi dalam pembukaan, dalam filosofi tentang jari tangan, tadi kami katakan bahwa kita berdoa untuk beberapa hal, orang-orang tertentu, dan itu semuanya adalah bagian jemaat kita yang terus kita perlu doakan. Kalau dikatakan mendoakan jemaat, tentu bukan hanya seorang pelayan, pendeta, pertua, diaken yang mendoakan jemaat, tapi kita semuanya saling mendoakan satu dengan yang lain. Dan kami mencoba dalam situasi seperti ini dan seterusnya juga, memang hal ini sangat perlu bagi kita. Jadi secara praktis, kami mencoba sebenarnya di GBKP Pondok Gede, bagaimana cara saling mendoakan ini. Jadi, kami telah susun suatu langkah praktis yang sederhana, tetapi dengan satu keyakinan bahwa jikalau ini dilakukan, pasti akan berdampak pada kehidupan rohani jemaat, yaitu setiap pengepkep, pertua, diaken berdoa bagi kepkepannya. Jadi adi lit waluh kepkepenna, berarti satu setiap malam atau ada yang dua, itu harus didoakan dengan menyebut namanya setiap malam. Jadi setiap sekali seminggu akan mendoakan satu keluarga. Nah, setelah itu, pertua emeritus akan mendoakan semua pertua yang aktif. Itu juga dibagi. Pertua emeritus si A mendoakan pertua A, B, C, D, begitu kira-kira. Dan siapa yang mendoakan pertua emeritus? Yang mendoakan pertua emeritus adalah pendeta. Jadi di Pondok Gede ada 11 orang pertua diaken emeritus. Itu menjadi tugas saya setiap malam memilah-milah satu atau dua orang untuk mendoakannya dengan keluarganya. Siapa yang mendoakan pendeta? Yang mendoakan pendeta sudah pasti adalah jemaat. Dan itu saya rasakan, saya boleh seperti ini pasti oleh karena doa-doa jemaat. Itulah pentingnya doa. Sederhana, tapi jikalau itu kita angkatkan dalam doa kita dengan penuh ucapan syukur seperti apa yang dilakukan Rasul Paulus terhadap jemaat ini, pasti kehidupan kita akan semakin baik dan damai sejahtera itu akan menjadi bagian kita. Tuhan memberkati kita sekalian. Kita berdoa. Terima kasih Bapa, melalui surat Rasul Paulus kepada jemaat Epesus, kami diingatkan kembali untuk terus saling berdoa satu dengan yang lain. Biarlah hidup kami dipenuhi dengan doa-doa, sehingga kami semakin merasakan kedekatan kami dengan Tuhan dan juga kedekatan kami dengan jemaat-jemaat, kedekatan kami dengan orang-orang yang kami kasihi. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan. Amin. Marilah ras-ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana perentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkululen arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Sidengkehken sada kesaksin pujin i GBKP Balikpapan nari. Hai semuanya, shalom, mejuah-juah. Kami Gimbers, Ginting Bersaudara, Runggun GBKP Balikpapan, akan mempersembahkan sebuah pujian. Selamat mendengarkan ya. Kemana aku dapat? Yesus Kristus arah persembahen Tuhan Yesus memberkati. Si enggo isehken anakta kekelengenta i Balikpapan nari. Seh paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas Kuan-kuanen 11 ayat 24 seh 25, kata Dibata kerna persembahen, lit kalak si melumbar mere tapi tambah-tambah kebayakenna, lit kalak degil tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak maka kam pe isampati. Tupung kita nehken persembahenta, rende kita Kitab Ende-enden nomor 171. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus mebadai keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari ersada kita i bas pertoton sapatta berngi enda. Pujin, kehamaten ras pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Keleng ateNdu man kami, terusus ngawan-ngawan perpulungen i belang-belang klasis GBKP Jakarta, Kalimantan enda. Menaken i Jakarta sekitar, daerah Jawa Barat, bage pe terus ku Kalimantan. O Tuhan, kejuah-juahen si rehna i bas Kam nari, e me jadi bagin kami si erbanca ngasup kami setia ngikutken Kam, terlebih-lebih pe i bas pelaksanaan Pekan Doa Berngi si peteluken enda. Pasu-pasu Kam kami kerina, reh sangapna kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami erkiteken pasu-pasuNdu. Bage pe kerina kami si ndahiken dahinNdu berngi enda, enda me si banci lakoken kami i bas pengarapen jadi persembahen si mehuli si ngena ateNdu. Raduken ras kekelengen kami si nehken persembahen pujian, Tuhan, alokenlah sembah puji kami man baNdu. Bage pe i bas pelaksanaan Pekan Doa Berngi si peempatken, pasu-pasuNdu kerina si enggo ijadwalken guna ertugas, subuk anak-anakNdu tengah-tengah runggun GBKP Cililitan, bage pe serayanNdu Pendeta Mulianta Enaria beru Purba, runggun Cibubur nari. Gelah sehat mejuah-juah ia i bas waktuna berngi pagi, banci ngasup ia ndahiken dahin pelayanen enda. Ertoto kami nandangi pemerintahen kami, bangsa kami Indonesia, i bas erbage-bage permasalahen kegeluhen perdalinen bangsa kami, totoken kami pemimpin kami, Bapak Presiden kami, Wakil Presiden, bage pe kerina pemimpin-pemimpin seh ku tingkat RT RW, ngasup ngukuri si mehuli nandangi rakyat Indonesia si rulu enda. Banci kami teneng ndalani wari-wari kegeluhen kami, terlebih i bas paksa pandemi COVID-19 enda. Banci kami tetap erdahin i rumah nari, beribadah dari rumah, belajar dari rumah. Alu bage maka virus enda banci ka pedas berlalu. Man kerina tenaga medis kami, dokter, perawat, si menjadi garda terdepan i bas menghadapi virus enda, Tuhan sampati ia, jagai ia, gelah sehat mejuah-juah ia ras seisi keluargana. Tuhu-tuhu malem atena, meriah ukurna i bas ndahiken dahin e, janah simpar pasu-pasuNdu man bana, Tuhan. Bage pe kecibal jabu-jabu kami sekalak-sekalak, keleng ate Tuhan si nemani kami, ula itadingkenNdu jabu-jabu kami, bere maka simpar pasu-pasuNdu, teneng kami, janah pengasup kami terus muji ras pebadiaken Kam. I bas situasi enda gelah ketandan kami kalak si erkiniteken, erkiteken pengharapen kami si nggeluh nandangi Kam. Toto pe kami nandangi kai si terjadi i Samarinda, piga-piga wari si lewat terjadi banjir, janah seh asa genduari lenga surut. Tentu enda mengganggu aktivitas janah lit piga-piga ngawan perpulungenNdu si berdampak, si terkena bencana banjir enda. O Bapa, pengasup kami sampat-sampaten, saling mendoakan sada ras si debanna, gelah anakNdu kekelengen kami, si ndatken bencana banjir enda pe sehat mejuah-juah ia, alu bage la terhambat ka aktivitas kegeluhen si tep-tep wari. Kerina anak-anak kami si paksana ndalani kuliah i daerah Jawa enda ntah daerah Kalimantan, si mungkin si la banci pe mulih ku kuta, janah mungkin lit terkendala i bas masalah perkuliahen. Pengasup pe runggun gereja i jana anak kami enda tading guna mperdiatekenca, alu bage banci ka kami sisampat-sampaten. Bagem Bapa, endesken kami kerina geluh kami ku bas tanNdu, raduken ras persembahen si enggo isehken kami. Alu meteruk ukur, reh kami mindo i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Marilah radu ras kita kerina tedis, gelah sisehken perpadanen manusia ras Dibata. Tetaplah ukurndu ertoto man Dibata, sebab Dibata megiken pertoton kalak si ertoto alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ipetetap kami ukur kami lako ertoto ras erpengendes man baNdu. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Erpadan kami, Tuhan, irakut kami kiniersadan kami perpulungen arah pertoton kami, gelah pertoton e mahanca kami nggeluh sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten i bas maba baban si mberat e. Gelah reh tetapna ukurndu i bas nehken perpadanenndu man Dibata, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 75. Tetapkenlah ukurta, ikutken Yesus. Toto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bere man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Bengket dingen bengketilah kegeluhenndu, ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Meriah ukurta acara Pekan Doa si wari si berngi si peteluken enggo dung. Sope denga kita masuk ku paksa teneng, lit sambuten i bas BPMK nari. Ipersilaken kami. Perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas berngi enda pe kami bas gelar Badan Pekerja Majelis Klasis Jakarta Kalimantan nehken salam mejuah-juah man banta kerina. I bas pengarapen sehat-sehat kita kerina, jenari berngi si pepagi ras-ras ka kita ngikuti Pekan Doa berngi si peempatken. Janah ula lupa, enda tiap berngi siingetken kami, gelah si-subscribe kerina YouTube-ta, terlebih YouTube GBKP Klasis Jakarta Kalimantan, si seh asa genduari lenga seh 1000. Bicara kerina kita si erkebaktian berngi enda, pasti enggo me kari seh 1000 e, bagelah. Enda me pengarapen kami, bage pe YouTube si lit i bas runggun-runggunta masing-masing. Jadi, mari kita sampat-sampaten i bas si enda. Janah meriah ukur kami pe ngaloken piga-piga evaluasi i bas kam nari, bas runggun-runggun nari kerna pelaksanaan si nilakoken kita, lit si menyangkut kerna persembahan pujian, bage pe kerna kuga proses pengalo-ngalo, penyerahan Alkitab ras si debanna, enda kuga kari si mehulina tetap sidalanken, si penting banci kerina enda kita sehat mejuah-juah. Enda me, e maka bujur man kerina masuken-masuken si nisehken runggun-runggun, adi lit kapndu masuken-masuken guna kiniulin, empat berngi nari enda banci terus siperbaiki, gelah tuhu-tuhu perdalanen ibadah Pekan Doa GBKP Klasis Jakarta Kalimantan banci erdalan alu mehuli. Bage pe sada hal nari siingetken kami, maka rikutken perjumpan BPMK ras Moderamen se-GBKP, maka pelaksanaan sidang Majelis Sinode si enggo ijadwalken ndube tanggal 7 seh 11 Juni enda itunda seh ku bas waktu enggo lawes pagi virus enda i tengah-tengahta nari. Jadi, man bandu kerina peserta si enggo tetapken ngikuti sidang Majelis Sinode enda, ntah enggo mbue persikapenndu, tapi ertima kita i bas paksana pagi ras-ras kita ngikuti persidangen enda. Si terakhir kal Ngataken bujur kami man bandu GBKP Runggun Ciriliten, ras si ndahiken dahin enda temanndu sendalanen kerina, siparibanen sepemeren. Oke, kira-kira. Mari, alu semangat si lit i bas kam kerina, ras-ras kap kita radu ras BPMK guna ngelai Tuhan. Bagem kata enda sehken kami, juah-juah man banta kerina. Salom. Salom. Kebaktinta enggo dung, enggo selesai. Sebelum si tadingken Rumah Pertoton Tuhan, mari masuk kita ku paksa tenang. Paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung, mejuah-juah, ras selamat berngi man banta kerina.